Hello friends, aja gorong bekkun gom ago. Ecche ei video bari interesting, helpful aro unbelievable obatte jar. Hittei important, helpful obatte jar bai, aja gorong tumi buji paccho. Karon ecche ami ei video bot sebong, sigibong, hingurinei ami WhatsApp ot je hono ami manjor status sei, se status ani ami tarar status ani amar gallery-t save gurinei ragei paribong. Tumi judi ei video bo thumo song so bai, guarantee ke saath tumi ecche ei video bo sele tomar WhatsApp ot je hono manjor status sele tumi se status ani tomar gallery-t tumi save gurinei ragei pariba. Hono hissu hoito noi, tumi ei video bo thumo song sele obo, tumi easily guri tumi je hono status tumi sei pariba. Ikke mui tomare ei video bot tomare sen degem, hingurinei tumi sei pariba. Intro gano poredi video bo mui ikke suru gurim, bai video bo thumo song sebatte hojoli jene tumi gome guri buji paro. Ikke mui mor mobile screen-ot song, begottun akke amar ekkan apps download gora puribo Play Store-ottun. Just Play Store-ot jeba. Mui ei apps-ano link-an description box-ot di dim. Te iyot ligiba de WAMR. Play Store-ot te search guriba. Search gurile ei apps-an direct ebo. Iyot degor, mot open guri age, karon mui iyen aidagode download guri toyong. Tumi sen download guriba, sot install guri theba. Se install-ot tumi sibayo, sen download ona start obo. Te ei apps-ano link-an mui description box-ot di dim. Tumi sottuno se link-anot sibinei tumi download guri pariba. Te iyottun eba apps-an download oi jai. Te ami je apps-an download gocche, se apps-anot ekkan din setting gora poribo. Te iyot degor se apps-an mo mujungot, mobile screen-ot degor, se apps-anot jebong. Te sot judi tumi download guri guroi se apps-anot jebayo, enekke gurinei ebo. To tumi se disclaimer-an maji sariba gome gurinei. Te se poredi accept guri degor, accept-ot sibibong. Te iyot ekko arrow degor, iyot sibiba. Sot sibile te ingurinei ebo. Te bego uguredi WhatsApp degor. Te se WhatsApp-ot sibibe, tik dibe. Te toledi ei arrow-bot sibibong. Sot sibiba, aro iyot sibiba, aro iyot sibibe. Ei arrow-gun, jidukko arrow agon, sigun bekkunot sibibong. Te iyot degor uguredi multimedia files guri, se dagedi enable degor. Te sot enable sibibong. Enable-ot sibi sibi allow dibong. Allow didai aro notification reader degor iyot, aro dagedi enable ekko degor. Te sot sibibong enable-ot. Enable-ot sibibongo ekkan new interface ebo. Ekke degor, bego toledi degor ikke ami je apps-an download gocche sen. Iyot degor. Te se dagedi ekko button degor. Se button-ot sibibong. Iyot sibibong. Te iyot sibi suboi uguredi ekko arrow degor, sot sibinei aro back ebong sottun. Te sot sibi suboi aro inguri ebo. Ei aro ek pola te ekko arrow degor iyot. Te sot sibibong. Ten sibi suboi aro iyot tik dibong. Tik didai te tumi enekke gurinei tomar amar mobile screen-anot sei apps-anor interface-an ebo. Iyot ekkan aro hi guri paribong ami ei apps-an doi. Judi WhatsApp-ot je hono message judi delete donde oi, voice message ok, text message ok, sei sini bekkani amar ei apps-anot collect obogi. Ikkine amar main haman olode ami status-ani hingurinei ami download guribong, ama gallery-t hinguri ami save guri ragebong. Sokkene amar hinguri hi gora poribo? Te ami jebong amar WhatsApp-ot. WhatsApp-ot jebong. Ami amar je status-ani age amar WhatsApp-ot, se ami status-ani sebong. Bile ekkan ami ke, ami do status sei, se status-ani sebong. Te sittun judi ami je hono jen gom pei ba jen dol pei ami sini save guri tobar sei dol pele male. Te ami sini iyot sei sai judi sokke do amar sot hono save sub hissu nei. Hissu ami sottun save guri no pari. Bana screenshot mari pari. Sokke video ole sigun save guri rage no pari. Hintu ei apps-anor setting-an guri guroi sini amar bekkani ami save guri rage paribong. Te amar umli je apps-an download gocche, se apps-anot jebong iyot. Te oge ekkore ebo, iyot judi amar WhatsApp-ot je hono message judi delete jai de oi, sini bekkani iyot store obogi. Status-ani save gotte arrow-bot sibibong, dagedi degor, iyot sibiba. Te iyot deba, uguredi deba tomar status-ani huni seyo, te toledi deba tumi jini nahi save guri toba ei apps-anot, apps-an doi. Te ugurettun tumi select guriba hubon tumi dol po ba hubon tumi save guri ragibar so. Sot sibiba video ok, audio ok, singuri sibiba. Te singuri sibina poredi enekke gurinei ebo, video ole video guri ebo, photo ole photo, photo enekke gurinei ebo. Video ole copyright eje bilinei mui image-ot photo degongor. Te amar save gotte ei arrow-bot sibibong. Se arrow-bot sibibot done guri degor. Amar sei status-an amar gallery-t save obo. Tumi ikkine mone hole ei apps-an download guri tumi sei pariba. Se iyen ekdom 100% fake noi, iyen right. Friends, je hono point judi tumi no bujode oi ei video bot, tumi more Instagram-ot pure guri pariba. Instagram link-an description box-ot di age. Sei description box-or link-anot sibibayo tumi direct sei mor Instagram bot lungibak goi, tumi sot more message di pariba, tumi sot tumi pay guri pariba. Ecche video bo endoge ses oye. Video bo jodi helpful oi di oi, video bo like gurinei a channel o subscribe guri dibattei hojoli. Ei dhoronor video Chakma hadi sebar mone hole channel ot jeinei jei tumi video gun check guri pariba. Aro playlist ot jeinei jei hi hi video agon tumi sei pariba, balok babotte video agon. Aro channel o subscribe guri guroi bell icon o on gurinei tobatte hojoli, jene ei channel ot ei dhoronor video ele bego akke toma sidu lumegi. Video bo tumo song sinei patturu turu a juju.